Kas kang runaan iti sorsorat nga palawag iti linaon kadagiti kasuratan nga mabasa iti Oseas 6:4. Anya iti aramidek to kenka o Efraim, anya iti aramidek to kenka iti Huda, ta iti kinaimbag mo mayarig iti ulep iti agsapa kaslinnaaw mapukaw iti agsapa ni kita kas adda anay surat iti Oseas. Tadi kita kapsat kas iti panunot no aglabas kadagiti intayo panpanuten kas may samit alinnaaw nga umadayo. Tadi kita do makas iti aldaw kuma iso napudot tamakita iti init ikita nga umay to iti rabii ikita makita kadagiti bitbitwen iti langit. Iso di kita ti pagilasinan no kasano iti padangam mo kadagiti nasaya at apan panunot tayo. So di kita ti mostra iti mangibagbaga mangitortorong kadagiti panpanunot tayo no kasano iti panagaramid tayo tinasayaan. Kas kino naman ni Oseas iti 6 iti 5 gapuna tinagaak ida babaen kadagiti mamadto. Apay nga tinagaan na iti mamadto gapu iti pamati gapu iti panagaramid da iti nasayaat kas natagaan kadagiti panpanunot ana nasayaat kakas adda iti pamati ida kadagiti sao itingiwat ko ket kadagiti panangamok kasla umasideg kadagiti nasayaat abanbanag nga agparang ni kita kas adda iti tanda kadagiti sursurat iti intayo panangam mo. So di kita kapsat kas kadagiti mamadto kuma iti intayo tuladen kas iti pamati da no kasano iti panangiwanwan magaput sa dingato nigitoy ngayon tayo panangam mo kadagiti sursurat. Kas kinuna naman ti Oseas iti city iti ono edi nga agsawak kuma iti Israel nanokaisan iti kinadakes iti Efraim ken iti kinadakes iti sangwanan ti Samaria ta agaramid da iti ulbod ken iti panangalilaw sumrek ken iti panagem kadagiti tulisan agsamsamda iti ruar. So kadagiti kapsat kas kinunana nga iti panagsamsam gapu kadagiti panpanunot nagsamsamsamda kadagiti banbanag laeng anain lubungan haan anadyosan iti Diyos muna no kasano iti tayo panagaramid kadagiti nasaya at abanbanag nagturong sa dingato tagor oray kada tayo iti Diyos no datayo ket sipupudno tayo kanang kakunik kadagiti panpanunot tayo
iji nga to so di kita kabsat kas di kiti alagaden kadigiti napudno ada pamati no kasano iti padangamu tayo padangamiris tayo padagsukisok tayo kadigiti na imbag asorsuro ngag taod iti panunot ken ti puso tayo iti panangidawdawat tayo iti Diyos no kasano kadigiti na imbag ngayon tayo turturungen kasta kadigiti linnaaw anay surat no umay iti aldaw umay ti init agpukaw ngahan tayo amo puputan kasta met iti ay iti anak iti Diyos iso han tayo nga amo no inten ano tayo ngay subli iti bukod tayo abiyag tayo iti ay na niya po nga Kristo iso numatay ti tao iso may naalaen umay naukumen itonggal tao so dayta iti nasya at kandages mamuan no kasano iti ay na katagyaman ak Diyos sama manakauling sa amin. Amen.